C'est pas mal, écoute. E kreiz porzh skol Diwan Pariz, emgav etre prezidantez ha teñzorer ar c'homite skoazell. Ma c'hell ar vugale abaoe tri bloaz bremañ deskiñ brezhoneg er gêr-gapital e a-drugarez da youl Claude Nadeau, kuitaet he deus Bro-Gebek n'eus ket dek vloaz zo, ha lakaet en e benn e ranke bugale Bretoned Pariz gellet deskiñ yezh ar vro. Claude 'neus graet bern traoù evit ar skol ha 'neus jachet tout an dud evit ober skol-se. Ur plac'h deus bro Québec eo ivez hag neuze gant tout mennozhioù deus Amerika hanternoz 'neus deus Owen deus mann bet setu 'neus c'hoant d'ober bern traoù hag ober ober a ra. Ha deuet eo a-benn da hejañ bet Bretoned Pariz 'benn rastellat arc'hant gant ur ger-stur evit difenn ar brezhoneg kerkoulz kaozeal brezhoneg. Me gant ar brezhoneg n'em eus vezh ebet, n'em eus inhibition ebet gant ar yezh-se. Desket 'm eus ar yezh-se, 'm eus kouezhet ba karantez, giz 'vel lâret 'ba Bro-Kebek, tombé en amour hein, gant, gant ar brezhoneg. Ne oa ket posubl lâr din me oa a-enep ar galleg. An dud a-wechoù a lâr ba pe eo ar brezhoneg pe eo ar galleg. N'eo ket posupl lavar an dra-re d'ur plac'h eus Bro-Gebek. Evidon, brezhoneg ha galleg eo memes stumm 'benn ar fin. Deus Montparnasse, deomp d'ar Bastille, en opera. Amañ n'eo ket anvet Claude Nadeau e-giz emsaverez, met kentoc'h evit bezañ e-touesk ar c'hoarierien klavisim ar re varrekañ a zo. Evit gellet bevañ diwar ar sonerezh he deus-hi divroet, anat deoc'h e kemer ar c'hlavisim ur plas dibar en he buhez. Taol buhez eo. N'eus ger ebet. N'ouzon ket. E vez, e vez sentet, ne vez ket lâret. Giz karantez 'benn ar fin. Ha pa vefe war dachenn ar brezhoneg pe hini ar sonerezh komprenet ho peus n'eo ket ganet c'hoazh an hini a lako Claude Nadeau da devel. Évadez-vous le temps d'une page météo sur France 3.